Arlong rupat picnic spot along kijui damatum kapasa urtur tidak jiapan kapacini. Lokimon sangha tiri piamai pen Lokimon sangha suarlu chingri amai tum may pi kepadopon. Arnisia Parman BJP Parichai Warga Mai Habarkehat Stadium Auditorium Hall along Kapaman Pon. Kardom pini Karbiang long life Adap Abirta long pen nilisa major bon killing pi nonar jig tha birtang ton pen. Karbiang long along lang roy lang jeng kelang mi penangandu lasong bong pen arlong rupada lang roy mate silveta ta isilo. Labang so silveta long Karbiang long autonomous council atum pen patir pi ponsi alon ki pi pon asai la pen kijui kelang adim setame selam pon lo. Monda penangana moni retum kangri kangkrang jasemet hor ki jun dampen ajat lang no asai ke claim tamadim pinchong si lapuson ke lang mis sena dimalong ke phalang no pencheng lok horabong war hok chusi theklong bangsor long rupa dalang roy long penang anamoni retum kapasa urtur po Abirta julong si pherang ke bitung hatum humri damlo bangso ka humri damahut arlong rupa dalang roy akung kido ingnam rai komasai khiatuma phan pherang ke tum karjo hut nang ke thando na tengke Arlong rupa dalang roy long kijui ke bang atum horabong war hokchu la anchot kali adungarai ke do atum a ot chepalang no si bar pi bar so ke do hem ang hap anta kaphalang no sai si klemlo la pen kangri kangkrang atum la sor long rupat ke ton ke lang atum aphan ke ther ke hap anta dolo pusi than pachini do la sinon ke bang jilangar ni pen la pusona sai lang no bang ke klem pleter che phanta ingram rai ko masai ki klem bang pen pherang ke atuma theng no pen kachunri padu pon kan uang tunda tunda mana warta batu kelang nampo maaf ini tangpang mana hor ke jom sta sisa sta pa phuk hede si mem iphan se chuning rilo athema sisa pa phukang pulote athema osumar tunda ki juido asa pada children park lo lahai ta kola pini chu tunda matha chot nai son Nilpan batai silo lapu men thande pe hai men bang ye chini ni hai arong asor thande pu disoba asor nilpan la tum direct nang luchok lo nili amala in hapta tong pom lo hai amani li aber people lo nang tum direct ke luchok lo jal hai man thola tum nang se ulta ani chapati itung ge local ke Ilo ke ini lah penan cetor ko lah ni pan nangge thengi pun bori lo mani tum staff bahini cetor ko duna ati aku staff han phone cetori staff tum lang man thola tum dia nang cho hang lo he ini son ini tum hol da lo ni da next time ke claim ke lo ke dia nang cho hang kang News report Karbiang long live Aning kan vangason of taxi pining le thota ingdengner kep ke chok suarlo chingri amai tumpen ningkana sek pi amai kedam tang matijong inkoira isiarni kapadopon Lakhain ko truck Dwarbagri MSC constituency ki parlo Lakhahini Dolomara Bapuram Tokbi amai hongjailong suarlo chingri amai tumpen ningkana sek pi amai kapadopon Bangso amai long ada porphai ke thom apor malompen suarlo tum ankang thir methek Lokimonar namaphan chihudai si isia jaimek pachun ponlo Lapen porphai kep ma lompen si radamai pi cheng ponlo bangso jai megalong Karbiang long pendang lok ha kokila Arunachal Pradesh pen atoganu Lokimona phan ke kroirat an chetong dun si pangrum pet bang suri si societum chetong dun bangso mai long aluhi sar piaman pen anima kilingpi SWD officer Romali Teron pietum chetong dun anima kiling pi pen kaning je pona tengke methang aron jutang ke methang si chinghon bek nangji Lapen ki phir ke thakta Charlie Ponangji Kapor hi chopen ke rengun e lasi ke Charlie ahut ajara saita Charlie Ponangji pusi pherang ke tuma thengnu ningje ki charju ki than te kang lapen ke laso ki dam ni pudam ji laso permission mokha chen ponai po phansi nili la haya lam si pini sorlo phan nili thanda mingtu lapen ke enije pindeng support enije ki phir ke thak pen kado ka ve sorlo tum mista me lo ke Charlie sorlo tum phansi ta me Labangso inije isimbon
ki phir ki thak sitame ki roi ki bu lahai sitame sor lu tumta inije lahai claim pon pen ili laso ria market lahai chi thik pen ili tum vurenga warsai kirengja aparman sitame ili tum claim pon nai po aparmana puthak sinili lahaya alam thesi nili pini ke thandam ji pu labangso rad phang ke thandam ni pu alam theke lahai henlo Halapu SWD officer Romali Teron pipem nailong kaningje ponatenke pinan ke do pisok ena tumta pinso ningkaning koira ke thom arta an levek nangji lapen suarlo tum ningkaning koira siarta an lesi pinanta dolong lapen pinang an golf pen kipi suarlo tuma pan skima puthak alam thetame jume sen pen radaphan aning pang sampon Halapu tiripia mai tum pen pherangke tum karjo hut nang ke thandun ke bangso ja make pachun pon ke bangalong hang hepin pen mithang chipador plupsi bangso mai in samchin pen pachun pon lupusi pherangke tuma phan nang than paklar dun ala 2007 ne kan pen si pangcheng pon no la si thik des tame ada ke dukok ke isi claim tong thik thi la so al so ma dong ke isi siksak dukok so ma si ni tum so ada bikok no la si sitame lukhimona kursa lokhon lukhimona dorom longke ki phir ke thak bang sitame mithang si thak wek nang ji bang pen nam ne den nang ji bang pen jong sin nam pulite in thang akhe ke ching hona medet ko mithang si sik nang ko mithang si klem pon nang ko pe bang pen nam ne pin pen mithang si sik lu chali den da pe thak thek na la pen ka dung ni ta thak ra mithang si chipador en ko pusi kursar pulo la sinil tum so hin bang ke gor ipon bo pusi kan la khal joglim pen ke thik dang dolo mante joglim pen ke thik sinon si thik bom lo Dolamara Energy Sonong Park Karbiang live Lakha Cap Havar ke Hat constituency ke Parlupon Havar ke Hat Stadium Auditorium Hall along State Training Saikam BJP Assam Pradesh Hinpen Padirpi Ponsi a constituency tinalong ta district training kapaman panasana thaksi BJP East Karbi Anglong District Committee Hinpen Arnisia Parman kedam tang matijong koirai siarni BJP Parichai Warga Mandal level an Havar ke Harang Kangalong Mai Dengponlo Bangso Mailong Hauraghat Mandal Committee Maipu Ramayan Chauhan Hinpensi BJP alama pangjar ponlo Lasopi Karlitang Shyama Prasad Mukherjee le pen Dindayal Upadhyaya tumaphan kachiki muamilur ke kaisai dingponlo Mailong Hauraghat Mandal Committee Maipu Ramayan Chauhan Hinpensi Mai Charipon Bangso Mailong BJP asongalong arpu gedo claim bang phubang fiatum do anpen chingwai chingsai padu ponsi ingkung pli an kachingwai chingsai padu pon Arnisia Parman BJP Parichai Warga Mandal level Mailong Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rong Pilapen Development Block Chairman Journal Ronghang Lapen East Karbi Anglong BJP Maipu Dhonsing Teron Lapen Manoj Teron Lapen Penangan BJP Klembang Phubang Piatum Chetong Dunsi in Samchin Pen Pachun Pon Sipinia Bank itu na East Karbi Anglong Trota Mondol do Trota Mondolong da itu na break for DBP do di training tadi juga dalam tarik ini da tarik Pria Bank District long bilo la tangdet pen itu la mondolong tadi lo je itu la kini kirang da tu umat tadi ben BJP la so akahnya bronzia bang tadi kado kita pakini ya fansi itu la so tang kit lo so topi bang kini topi bang kita Bharatiya Janata Party pihak pika ben karya putih hongton hongosona la per itu la kendrio raijo la pada saito ahi puri kota tadi la so asunya mukha tadi la haya bang da Rata pana pakini ya fansi sih kaso koi kone bila bilo ken BJP ko sons biklem naik mah ke dam naik mah arona jutang isi hong bitan arona lo duduk mah itu arona arlo ateng pe biklem ke dam ke misian ya fansi ini so min ke so tuning tipo chalo sa Havar ke Hat pen Harsing Rongpi Karbi Anglong live Phuloni constituency ke parlo Tarabasa Pathuak Lamalong kedam tang matijong in koirai siarni ingdeng ke thom Phuloni MSC Cup Football Championship ke pathu ke pangcheng pon EO ke pran ke messenger phan pulotang te gym ke dam pendang lo hesere ke chola pen kapre ka sayang bong pen kapathu hin se dami ison lo Labuson mathasi kedam tangar ni pen CM Dr Tuliram Ronghang kapin khara teng pen kapre ka constituency long se dami MSC Cup pathu gon bom lo
Lasonok taxi Phuloni constituency long sitame kidam tang matijong in koirai sierni MSC Football Cup Championship ke pathu pang chengkolo. Bangso mai long Phuloni constituency rata sai klem pang phu konglong kro hin pensi mai chari ponlo. Mai long aluhi sar puaman pen Haurakhat MLA MSC Dorsing Ronghang Phuloni Municipal Board Chairman Moja Singh Ronghang Phuloni Lamps Chairman Vidya Singh Rongpi Tarabasa Sports Association amai phu Dhoni Ronghang Haurakhat Block JE Rajesh Tamang Lapen ke ong dong abang kubang piatum chitong du. Karbi Anglong Autonomous Council MLA Dorsing Ronghang pen kaning chipon atengke bangso MSC Kabalong akapregadim pen kapathua bangpu wanglong le. Methang polling station atumsi pathu ponlong choji. Lapente pining aseng kana farman polling station thom kepso se atumsi pathu ponpo. Lapente ke haenong e setame sikasuring koi pen trophy lapen adun thonong e sikasuri krep hopen trophy long pon pusi ninje. Bangso ke pathu ke cheng sierni Hanboka polling station lapen Digholpani polling station ang bangsi pathu pon. Hanboka polling station ke pathu bang phatum ke thek muchora jok gol ke thom pen Digholpani polling station atuma phan chipahai ponlo. CM kap kapati do pathu do nala so pathu long electoral consensi benda pathu dun awar cycle longi phansi dak electoral consensi arlo la ene polling station angbong an so competition bipon and then peneng kane thomlo asila bangsong bong pen kapathu risoi jang to mantame aning karung pon penan parte CM gold cup long tame kapathu dunja war sai la bangso kelong poni phan bangsi la bangso pathu bange tum bipon bomlo peneng kane thom an tum bipon lo pinia penengan pende January cheklo achite molom lam so kela ni tum final bi ungi Sir tampe long ibang ke peneng la MSC cup bang ko nam se khai tum phan pathik pon lo aning kan wang son champion po mane championship tum phan bange tuning ke bipon lo 20 pente runners up to 115 pilo peneng da la so teng be kom kelo jong hi kapathu tum lang mi o ining parong o ining arong bude bat pabat po Langhin pen sarpang ring tika thar la pen Phuloni pen dirchuna rongpi Karbi Anglong live. Tang tipinya dabo Abirta kala ponsi kang tonik lo 2 mi thak mi kardong.